Þá er Katrín Káradóttir komin upp. Komið þið sæl. Það komin nýr maður í Hvíta Máva. Logi Einarsson, arkitekt. Og það ýmislegt sem að hægt að segja hann. Hann hefur gert ýmislegt í gegnum tíðina. En ég ætla bara að byrja á því að spyrja hann. Þannig að það ástæðlaust að vera reykja þetta hér. Logi, ertu velkomin. Takk. Ertu að gera eitthvað skemmtilegt sem arkitekt í dag? Já, já. Ég að gera það. Eins og? Ég að teikna hús meðal annars. Já. Þau eru kannski ekki, þetta eru engi stórvirki. Nei, þetta eru hús. En, já, já, og hérna, manni lærist nú með árunum að það getur falist býsna góð áskorun í að hérna, takast á við það hverstallega líka. Já, já, vissulega. Maður eru nægjusamari, maður eru skinnsamari með árunum. Er það kannski eitthvað sem að gerðist eftir 2008 eða? Já, alveg öruglega. Fyrst er það náttúrulega kannski þannig að þegar að menn og fólk kemur á námi og fer að fást við eitthvað nýtt og spennandi að það var nú fyrst yfir höfuð bara að fá að teikna hús. Síðan þarf maður að fá að teikna nokkrar gerðir á húsum. Já. Síðan fer nú kannski áhugin að snúast að ég að gera það bara mjög vel, það sem maður þá fær. Já. Og mér hefur þótt það oft vera bara svona nokkuð skemmtilegt að fástu hverstaslega verkefni og reyna að leysa sæmilega vel. Já. Þegar þú kemur til hérna baká námi sem arkitekt, stofnaðurðu strax þína stofu eða hvað? Nei. Þegar ég kem fyrst þá hérna er nú kreppa og erfitt að fá vinnu sem arkitekt. Og ég fer að vinna hjá landslagsarkitekt, ég fer að vinna á auglýsingastofu og í sjálf og sér var ég búinn að svona útiloka það eiginlega eða ég var farinn að svona veltaði fyrir mig hvort ég ætti yfir höfuð bara að halda áfram í grafískur hönnun. Síðan eru það bara tilviljanir sem að ráða því að ég fæ lítið verkefni. Ari Jónsson, vörubílstjóri og uppfinningamaður, hann ræði mig til að teikna lítið hús upp í Hundalundi. Og þá í rauninni var ísinn brotinn og hérna, ég heldi mér út í þetta og hef ekki séð eftir því. Flott hús. Já, það er ágætt. Það er ekki. En ég líka hafði mikinn tíma til þess að vinna við það. Já. Og það er auðvitað það sem skiptir máli í öllu. Já. Sem að tekur sig fyrir hendur. Það er að gefa sér tíma og hérna og vanda sig. Já, en svona hús eins og þú teiknar þarna upp í Hundalundi, heitir þetta, er þetta einhver stíll eða heitir þetta eitthvað sérstakt? Nei, þetta er nú í rauninni einhvers konar afsprengi af funksjónalisma, modernisma, postmodernisma. Já, já. Það getur vel verið að það verið viðfangsefni næstu kynslóð að setja einhverja merki með á þetta. Já. En hérna, maður auðvitað hrífst af tíðarandanum og hérna, fylgir honum án þess þó að verða þrællans vegna þess að það skiptið rosalega miklu máli, sérstaklega í byggingalist, að hérna, láta ekki glepjast af nýjustu tísku sveiflum, húsin standa oft í 30, 40, 50, 60 ár. Þá verður maður svona að taka toppana, þetta er ekki alveg eins og að vera fatahönnur. Já. Það sem þú þarft að koma með nýja kolleksjón á ársfjórðungslega. Já. En stofan sem þú ert á núna, kollgátan, þú átt hana. Já. Vinna margir hana? Nei, við erum bara tveir. Við erum bara tveir. Og erum búin að vera í rauninni saman. Við erum að vera svo gömul hjón, búin að vera saman í tæplega 10 ár þarna. Það er nú engin aldur. Nei, ég veit er það engin aldur, en hérna, við erum farnir að læra býsna vel inn á hvernig annan. Já, en eins og þú segir, þú fékkst bara þetta verkefni og þá á þeim tíma varst að hugsa að jafnvelast nú er einhver öðru. Var það ekki gott, eftir ekki sáttur í því sem þú ert? Jú, ég er mjög sáttur. Já. Ég er nú reyndar þannig gerðar að ég býst við að ég væri býsna sáttur líka þó ég væri, hérna, götusópari niður í Frakklandi. Ég, hérna, finn mér nú yfirleitt ágætla í flestu sem að ég tek mig fyrir hendur. Já. En að velja svona nám, eins og það ætla að fara í arkitektúr, það hlýtur eitthvað sérstætt að vera bakfið, þar að segja þessi hugsun, skapandi hugsun og þess áttar sem að hlýtur að knýja menn þá til þess að fara í svoleiðis. Já, sko, áhugi minn stóð til þess að fara í einhvers konar sköpun. Já. Og ef ég ólst nú upp á heimili þar sem var mikið hérna, mikil myndlist. Já. Og áhuga á myndlist og ég hafði töluverðan áhuga á að fara í myndlist. Síðan var ég nú bara það mikil rakeit þegar ég kláraði stúdentspróf að ég lagði ekki í að fara í inntökupróf í myndlist á Handíðaskólan. Já.
sóttu þetta eins og það væri nú eitthvað einfaldara. Síðan varð áhugin á byggingarlist bara meiri og meiri og í dag þá áttaði ég mig á því að það engin munur á arkitektúr eða myndlist. Það meira sig þannig að yfir hérna yfir innganginum í hérna nútímalistasafni í Barcelona þá stendur eftir 1955 engin greinamunur gerður á arkitektúr og myndlist. Þú ert að fást við það sama, þú ert í raunin að vinna með samhengi, liti, form, rými, hugmyndir. En þetta eitthvað svona sem menn fara og geta í raunni lært? Ekki, þarf ekki, eins og ég segi, þarf ekki eitthvað að vera á bakfiða? Nei, ég held að, þú veist, ég held að allir geti lært allt. Þú hefur auðvitað missamt upplag. Væntanlega hef ég haft eitthvað sem hefur nýst mér í náminu. En ég hef nú alveg örugglega haft eitthvað sem hefur verið mér til trafala líka. Já. Með mér í skóla voru einstaklingar sem að höfðu bakgrunn í myndlist, þau höfðu bakgrunn í smíðum, þau höfðu bakgrunn í heimspeki. Allt þetta veganesti sem þú tekur með þér inn í námið og nýtist á einhvern hátt og gerir þið þó að þeim sem þú verður en ég held að, já eins og ég segi, ég held að allir geti lært allt. En hvaða bakgrunn hafið þú? Ég meni hvað var á bak við þig þegar þú fórst af stað? Já, það sem rak mig auðvitað í nám var kannski tvennt, það var annars vegar, þú veist, áhugi minn á hérna teikningu og myndlist og sköpun, en ekki síður að koma mér sem lengst frá foreldrahúsum, þetta, maður var 20 ára og orðin óþreyju fullur að fá að slett úr klaufunum á þess að mamma gamla væri að fylgjast með manni og hérna, mér fannst ágætt að fara þá í nám sem að var utan landsteirana. Mm, og þú ferð hvert? Ég fer til Oslóar. Já, og er það staður svona... Svona, já, hvað ég að segja, Oslo þekkt borg fyrir þetta eða? Nei, hún var það ekki, hún orðin það núna. Er það? Þeir hafa hlúð mjög vel að þessu, þeir eru náttúrulega efnaðir og hafa getað hérna sinnt þessu vel. Ég var heppin, bæði vegna þess að skólinn var lítill og ég hafði ekki mikla reynslu af þessu námi, en ekki síður vegna þess að hérna, norðmenn, allan að þarna í þessum skóla voru, svona alltaf strikt, þú hérna, það var haldið vel utan þig, þú þurftir að klára verkefni, þá voru svona markvissar annir og svona eins unglingur og ég var, þá hentaði þetta utan allt mér ágætlega. Þannig að ég er glaður að ég fór þangað hann ekki á aðra staði. Já, og fóru normenn semst vel með þig? Já, þeir fóru vel með mig. Já. Þeir hafa líka hérna, höfðu líka sko hentuga áfengispólitík fyrir mig, bjórinn var tiltölulega dýr, þannig að ég hérna... Þú veist að fara sparlega í hann líka? Já, en ef þetta fylgir það ungu fólki Já, þó var nú væri. Skemmta sér og hafa gaman að límur. Já. En það er auðvitað hægt að gera öðru sinna að drekka bjór. Já, sjálfsögðu. Og Oslo stundum alltaf, ekki stundum heldur, oft nefnt stærsta sveitaþorp í heimi, er það ekki bara öfumæli eða hvað? Nei, hún varða. Sko, Noregur er býsna merkilegt ríki, þetta er eitthvað fátakasta land í Evrópu framöndi 1970, síðan finna þeir þessu olíu og smám saman auðgast þeir, fara nú illa ráðu sínu fyrst og missa allt úr böndunum. Það hreinu nú bankakerfið þegar ég úti, Já. Án þess að ég var við það reyndar. Og síðan koma þessar á lappirnar aftur og eru þetta sterk efnaðir í dag. Já. En hérna, þannig að nei, borgin var þegar ég kom býsna gamaldags og svona bara reynt út sagt, gat maður kallað hana hallarislega. Já. Í dag er þetta iðandi stórborg. Já. Þú ert komin á frímerki eða verk þitt. Já. Til hamingju með það. Já, þakka er það. Er það ekki ákveðin upphefð? Ég veit ekki hvort það er upphefð, það er býsna skemmtilegt. Já. Ég sagði það einhvern veginn hérna öppu konna mína þegar við vorum einhverstaðar í útlöndum og sáum mynda Presley á frímerki. Já. Þá sagði ég við hana að þetta hlýtur að vera svona umþabir mesti töffaraskapur í heimi. Og komst á frímerki. En það nú ekki mynda mér samt. Nei, reyndar, en þínu verki. Já, já. Og kollgátu. Já. Og þetta er húsið í Lystigarðinum, sem að þykir einstaklega fallegt og velhefnað. Mm. Varstu lengi að pæla í því? Nei, það gekk nú tiltölulega fljótt fyrir sig. En það sem gerir það, held ég, velhefnað verk er að hérna, ekki endilega sko, húsið sem slíkt sé eitthvað uník eða eitthvað sérstakt heldur að það tekur tillit til umhverfisins. Það trana sér ekki fram,
að leitast við það að draga sig í hlé og falla svona að umhverfinu. Og það eru það sem að maður á að fást við og svona sækir stöðugt meira á mig að hérna halda hlutunum svona lágværum. Það nú það sem að kannski svona þess vegna eins og þú veist að því við tölum það í upphafi, þess vegna kannski líður manni betur og betur með lítil verkefni. Já. Já. Því að svona sýniþörfin hún fer svona dvínandi, stundum eins gott. Já, ég stundum talað um sko arkitekt og verkfræðinga, þeir hafi reist sér minnismerki eða bautastein eða eitthvað svona sem að... Já, já. Sem að... Já, ég held að sem aðalega stjórnmálmenn sem reyna það. Já, akkurat. En hérna, já, stundum er þetta sagt. Er þetta sem að líka svolítið stjórnmálmenn? Nei, ég, sko, það tengist eins og að starfi. Já. Málið að rekstur og sveitafélagi á svo ofboðslega mikið undir að uppbygging bæjana sé með skynsalugum hætti. Og ég sá það bara oftar og oftar í mínu starfi að ég hafði þekkingu og hérna reynslu sem ég taldi að geti nýst í þágu samfélagsins. Það eru auðvitað það sem kveikir áhuga minn. Aha, með mitt. Og þá komum við aftur að því sem við rættum áðan, sko, hvernig bæi og borgir við viljum búa. Ég bara hef stundum tekið dæmi af hérna Akureyri að við höfum dreift svo úr okkur og við höfum gert innviðina svo dýra. Að hérna skattfíðið fer meir og minna í hérna hirðingu, snjómokstur, malbygg og lagnir þegar það gæti farið í hérna spítala eða skóla. Já. Á Akureyri eru 7 grunnskóla stórir. En í raunni þyrftu við kannski ekki verið nema 4-5 með 18 mönnum. Þetta skiptir máli hvernig við byggjum upp. Já. Þannig að þér finnst bærinn ofdreifður. Já, mjög svona heldur og dreifður. En er það ekki landslagi sem gerir það líka? Nei, ég held að sé nú kannski fyrst og fremst bakgrunnur okkar og kultúr. Þetta þekkjum frá öðrum þjóðum sem að hafa stutta borgarhefð, meiri segi Noregi, að fólkið kemur úr sveitunum, það vant að hafa rúmt í kringu sig og það vill það. Já. Þetta tekur kynnslóðir að breyta þessu. Bara sem dæmi þá hérna, býr hver Íslendingur í hérna, 65 fermetrum. Já, hver einstaklingur? Já, meðan að Finnin býr í 34. Og hugsaði nú sko sóununa sem að felst í þessu. Já, já. Og við smám saman lærum þetta, við smám saman lærum að við þurfum ekki sko að, já þú manst hvernig þetta var, það var borðstofa og svo fitnessstofa og svo sólstofa, þú veist, við ættum alveg geta komist að með bara eitt rými fyrir allt þetta. Já. Við verðum að tala skriðjökla. Já, verðum að gera það. Já, meðal annars sá ég þig sko á Akureyrarafmælinu í fyrra og þar voru skriðjöklar og sló algjörli í gegn. Hvernig byrjar þetta þar? Þú skriðuklar. Já, ég meina, hvernig kemur þú inn í þetta? Þú ert ekki hljóðfæraleikari, þú ert dansari. Já, ég er ekki svona allar alvöru hljónstir með dansara. Nei, ég held að skriðuklar hafi verið svona ágætis dæmi þroskað samfélag. Mm. Við vorum 10 vinir. Já. Og við gátum ekki allir spila á hljóðfæri. Og menn reyndu að finna hverja væri styrkleikar hvers og eins en ekki veikleikar og þeim var svo raðið upp í það. Já. Ég fekk það hlutverk að dansa og skrifa texta. Já. Annar fekk hlutverkið að spila á gítar, sá þriðið að syngja og svo fjórðið að sjóma miðasöluna. Svona var þetta. Og að því að við vildum vera saman. Já, vinir. Ég er eitthvað skemmtilegt. Já. Svo hafði þetta sína praktísku hliða líka vegna þess að við gátum alveg gripið í hljóðfæri hinir og verðum ekki góðir. Já. Og ef að gítarleikarinn á balli á Siglufirði hérna kom auga að fallega stúlka á dansgólfinu, þá var þetta skipta inn á. Já. En þessi vináttan hefur haldist það sem að, sko, já síðan þá. Já, hún hefur haldist. Já. Og sjaldan slest upp á vinskapinn. Mm. En það helgast kannski að því að við höfum hérna kannski svona hist sjaldnar heldur en áður. Við fundum það nú kannski svona upp úr tvítu að ómikil samver okkar var nú ekki holl. Nei. En þegar við hittumst þá hérna eru yfirleitt, það er skemmtilegi tímar. Já, þetta var í rauninni meira en hljómsveit. Þetta var svona einhver svona ekstra gleðiglæfi.
Já, þetta var félagskapur. Já, raun, já þetta var fyrirtæki. Já, það sú saga endaði nú ekki vel reyndar. Fyrirtæki að saga hljónstarinnar, en hérna, já, já, þetta var góður vinahópur. Já, og hvernig lítur á þennan tíma, svona tilbaka? Ég sé ekki eftir honum. Nei. Ég náttúrulega sko, ég náttúrulega náði ekki öllum tímanum vegna þess að ég fer þarna út í nám og, og hérna eftir það þá ég eiginlega bara viðlóðandi hljónstina á sumrin og í jólafríum. Þeir eru út heima? Já. Já. Þannig að ég var nú ekki viðstættur allar uppákomunnar og skemmtunna sko. Nei, en ég heyrst að því. Komstu inn í hana þegar þú kemur tilbaka? Já, voru þið þá að fullu líka eða hvað? Nei, það var nú eitthvað að fara að draga úr því en sko en auðvitað var það þótti það sjálfsagt mál eftir 9 ára fjarverum að kemur bara og settist upp í rútu og kemur með, það var ekkert verið að mismunum hönnum. Nei. Þetta var, já, þetta var svona eins nálagt því og hljómsveit getur orðið ungmennafélag. Já. En þetta hlýtur nú að hafa verið skemmtilegur tíma. Já, þetta var mjög skemmtilegt. Já. Við ætlum nú ekki að spila þannig sem það, sko, ég held að þú hafir ekki valið lag með skriðjöklum. Nei, ég gerði það ekki. En hérna, nú ætlum við að spila lag sem að þú valdir, ef ekki að tala það á eftir eða viltu segja eitthvað það? Já, ég bara ákvað að grípa með eins og hálfsmyndina bút með dóttur minni. Hvað heitir hún? Hún heitir Hrefna og hérna er að læra að spila á gítar og syngja í tónræktinni. Já. Og samtið þetta ljómandi skemmtilega lag við hérna texta Þórarins Eldjárn. Og hún nú 9 ára gömul og hérna á framtíðina fyrir sér í þessu held ég. Já, við skulum sjá þetta. Sæl aftur. Þetta var Logi. Hrefna. Þetta er dóttir þín, Hrefna. Þetta er dóttir mín, já. Ha. Ja. Og segir stelpa? Já, mér finnst það. Auðvitað þykir öllum sinn fugl fagur. En ég voru ánægð að bæði börnin þau feta svona þýleiti í fótspor okkar foreldrana. Þau hafa áhuga á sköpun og hún í tónlist og sonur minn í myndlist. Mm. Og hérna er þetta ekki genin í þér sem að Nei, ég held að þetta hafi ekkert með þau að gera. Þetta hafi fyrst og fremst með það að gera þau alast upp við þessar aðstæður. Já. Og hérna jú genin skipta auðvitað kannski einhverju máli en aðalega til þetta ástundun. Já. Og að fá tækifæri og það það sem við verum að vera svo miklu duglegri við hér á Akureyri, það að skapa öllum börnum tækifæri til þess að fást við það sem að þau langar að gera. Kona þín, hver er hún? Hún heitir Arnbjörg Sigurðardóttir, dóttir Hólfríðar Kristjánsdóttur og Sigurðar Óla sem var nú Brynjólfssonar. Brynjólfssonar, já. Hann var snillingur. Já, ég kynntist honum aldrei. Hann kenndi mér. Já. Alveg stórkostlegur maður. Já, það gott að heyra. Já. Hann en hérna hún er kölluð Abba kona mín. Hún er nú hún menntaður hérna flautuleikari fyrst. Já. Sölsar svo og hérna fyrir lögfræði.
og rekur sína lögfræðistofu í dag. Og vinnur í því sem sagt. Já, vinnur í því. Já. Þannig að þið eruð miðaldra fólk eða ungt fólk sko á framabraut. Já, ég er meira miðaldra en hún. Hún 9 árum yngri en ég. Já. Þannig hún kannski ekki alveg orðin miðaldra. Og hún getur fyrir á framabraut, en ætli ég fari nú ekki að sitja lendingu á hjólinn niður bráðum. bara lenda? Já, svona allavega. Keira heima flugstöð? Allavega, sko, maður hefur náð sko, sinni flughæð og maður reynir kannski að halda henni eins lengi og hægt er. Já, sko, þarf mikið til þeir sem þetta gera það. Þarf að, sko, ertu alltaf með hugað með starfið þitt? Nei. Þá ertu að gera þeir út heima nei, og svona. Nei, Þú getur skilið þetta eftir á skrifstofunni. Já, ég get það, en þetta er hins vegar sko mitt áhugamál. Þannig að því tillitið er þetta auðveldara. Og svo er ég svo heppin að ólíkt hérna fimmleikastjörnum og ballettdönsurum sem að toppa í kringum tvítugt, þá gera arkitektar gjarnan sín bestu verk sjötugt. Já. Þannig að hérna, ég bara held í vonin að maður reyngt fyrir eftir að gera eitthvað. Já, já, já. Mm. En það er svo margt annað sem eftir að tala með þig, sko, þú hefur nokkrum sinnum setti á Alþingi. Já. Sem varamaður. Já. Kallaður inn þegar einhver forfallast. Já, já. Já. Og hvernig líka er það? Ég þá mjög skemmtileg reynsla. Já, en? Nei, það ekki enn með það. Ég gæti alveg hugsa mér að hérna, eða hefði geta hugsa mér að hérna, að prófa það í eitt kjörtímabil. Já. Og ég held að hérna, að það sé hægt að verða að miklu gagni ef þú ert þarna í einhver tíma. Já. En hins vegar er þetta, þú gerir ekki stórt strandtök á hálfu mánuði þarna inni, þannig að þetta var nú fyrir mér meira svona eins og þegar tíundu bekkingur fer niður í lindu í starfskynningu. Maður svona reyndi að gera gagn, en ég er nú ekki vissum að hérna íslensk samfélag hafi hérna merkt það mikið. Nei, en það er alveg sama, auðvitað, einhvers starf verða menn að byrja. Já. Og hvernig var þetta, sko, þú kemur þarna inn í fyrsta sinn, þú ert verðin í Flokksherbergi með þínum flokksfélögum og öðru slíku, er það skipulagt hver á að tala eða hvort þú megi tala eða... Nei, það er það nú ekki. Vildirðu fá að tala og fórstu strax að tala? Nei, ég fór nú hægt inn í þetta sko. Já. Ólíkt því sem að sumir halda þá er ég nú gett helfið verið feiminn. Já. En hérna, þetta var hins vegar mjög góð reynsla vegna þess að maður lærði að hérna margt í störfum Alþingis er býsna hérna huggulegt og vel skipulagt og málefnalegt, sérstaklega nefndavinnan. Og mér finnst þóndi dottið í hug sko hvort það væri ekki bara gáfulegt að 25% af þinginu hverju sinni væri dregið úr þjóðskrá. Vegna þess að það er ekkert sem fer þarna fram sem að venjulegur Íslendingur getur ekki bara fengist við. Já. Og það væri bara ágætt held ég bæði fyrir þá sem að sko sitja þann inni og fyrir fólki sem kemur þann inn að kynnast þessu með öðrum augum heldur augum myndavila fréttastofuna. Því að þeir náttúrulega sko fréttamenn eru uppteknastir af æsingnum og hérna látónum sem eiga sér stað í því sem ég kallaði stundum hálftími hálfvitana, er það ekki? Já, ég veit ekki hefði það. Þú veist, þegar að menn koma sem sagt í upphafi þingfundar og hérna láta gamminn geisa. Já. En svona daglegstör þingsins eru miklu þekkilegri og huggulegri en það. Já. Áhugamál önnur? Já. Þú nefndir íþróttir? Já, ég hérna, hef alveg ánægði að horfa á þær en hérna, það er liðin tíð að ég geti stundað þær. En ég hef hérna tvö áhugamál sem að svona kannski eiga svona hugmynd alltaf. Já. Og annars vegar þá hérna, hef ég áhuga myndlist og safna myndlist og svo hef ég áhuga að ferðast með fjölskyldu minni. Og hafið þið gert það mikið? Já, við gerum það yfirleitt alltaf einu sinni tvisvar ári förum við til útlanda. Já. Og það eru svona þær stundir sem gefa mig mest í lífinu í dag. Og hvert hafið þið farið? Við svona eðli hlutari samþótt, hérna samkvæmt verðum að vera svona sæmilega hóvar. Við erum sem sagt 4 mann fjölskylda og höfum ekki efna á að fara þangað sem okkur langar. Nei. En við höfum farið svona víðast Evrópu og í kringum Miðjarðarhafið til Bandaríkjanna. En svona þegar börnin vaks úr grasi þá förum við gömlu hjónina að dunda okkur við að fara til Asíu og Afríku og... Já, svona fjarlægari staða. Fjarlægari staða. Já. Hvar líkar þið best? Hvar mundirðu þá helst, ég vilja búa ef að þú getur valið úr þessum stöðum sem þú hefur farið til?
Ég veit það ekki, það er held ég einhver staðar í tiltölulega þéttri líflegri borg. Já, það? En þær geta verið út allt. Já. Ég get nefnt sko New York, ég get nefnt París, ég get nefnt Stockholm, ég get nefnt Oslo, Kaupmannahöfn, Barcelona, Reykjavík og Akureyri. Mm. Akureyri að verða svona lítil, pínu lítil stórborg. Já, pínu. Smám sem að verða það. Já. En í lokin, ég bað þér að koma með einhvern hlut sem þér þykir væntum. Já. Ég kom með hérna gamalt ríjateppi sem að hérna búið að vera á mínu heimil og ég á núna. Jáhá. Allan minn uppvöxt. Þetta sett á vegg? Þetta sett á vegg. Já. Og þetta gerði pabbi í gamla daga. Ég held upphaflega ætlaði hann að hérna að hérna teikna munstur og búi til handavinnu fyrir mömmu en svo fannst honum svo gaman að gera þetta sjálfum þannig að hann gerði þetta veggteppi. Já. Og þetta hefur mótað mig á margan hátt. Hluta sko af æskunni þegar ég var unglingur þá horfðist í augu þetta skammaðis mín fyrir þú veist að hérna pabbi minn hafi verið að hérna ría. Á einhvern merkilegan hátt hefur þetta haft hins vegar áhuga hérna sem sagt hérna áhrif á hérna svona litaskinn mitt. Formskin. Já. Þannig að hérna ég er mikið fyrir að vera í hérna litskrúðum fötum. Já. Og ég ímynda mér að þetta hérna veggteppi hafi haft töluvert mikil áhrif á mig. Já, þetta skemmtilegt. Og hvar hafið þetta á heimilinu? Nú erum við í vinnunni. Á vinnustaðnum. Við Ingólfur félagi minn á Kollgátu við erum með þetta fyrir augunum allan daginn. Já. Þannig að þetta er já, og þetta hefur uppeldislegt gildi gagnvart þér. Já, hvort mér hefur það. Já. Logi, það var ánægjulegt að hafa því hérna. Ég geta vilja spyrja því miklu meira um svona skipulagsmál og annað. Það kannski fellur undir einhvern annan þátt. Ég þakka þér kærlega fyrir. Sömuleiðis. Gaman að tala við þér. Eins og alltaf. Takk.